qualifica e 15 di gara. 15 di gara. Ora. Perché Cive deve sempre far così?